Shalom horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion itu hata Yesus Kristus. Adorakso taparade hata nitu hata jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohok dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagabe jamita di partangyang ngata nalaus trupuk epistel di minggu paono podung Trinitatis tanggal 7 Juli 2024 imana tersurat di 2 Korin 12 ayat 2 rodi ayat 10 songonoma di dok hatan itu hata di bagasan Kristus hutadda sada jolma nunga 14 tahun salpuna tarhicat talaki rodi lapis patuluhon ni banua gicange. Manang na di bagasad daging na ibana ujui, manang di balian ni daging na dakuboto, debatado ubotosa. Asa nahutad da dojol mai, alay manang na di bagasad daging na ibana ujui, manang sirang siad daging na dakuboto, debatado ubotosa. Na tarhica do ibana rodi paradiso, jala dibigidu hata naso tarhatahon naso jadi dohonon ni jolma manusia. Ima papuji-pujiokku alayanggo taringot tu diriku holan alani hagaliokku papuji-pujiokku au. Jalanak pehu papuji-puji diriku dang naso marroha audisi ai sitong do hataki. Alai huorom namai unang sumuru ngau dirajumi halak sian na ni idana dohot binegena diau. Jala asa unang huhagi jakon akka pangukapon na sumurung na tuau. Hona basir-basir doau disibuku ima suruan ni sibulis na mamupuhi au. Asa unang hupatibo diriku. Tuluhali dohu pangidu sia Tuhane asa sumuru ti sianau. Gabe didok ibana tuau tukma asini rohakku diho ai dihagalio do suntibul haguguon asa tagonamma kupa puji-puji diriku di bagasan aka hagalioku asa songgop tuau haguguon ni Kristus dibaheni sonang dohu hilala di bagasan aka hagalion pangaleaion hasosahan pangalilion dohot hagugutan alani Kristus ay juppa galiau disiduau margugu imahatan itu hatta di hamak kadongan saha porseaun macai riko do na patorukon roha merendahkan hati odo sada na macai arga sian trupukon si au honota jala si hangulu honota jala saurdu do itu hata na tarsurat di Jakobus 4 ayat 10 nama dok songonon pasere pamuma rohamu nama reduput Tuhani dungi patiboon nama hamu dohok di sada Petrus 5 ayat 6 atong patutoru hamu madirimuna tutoru ni tangan ni debata nagugui asa dipatibu hamu di tikinai marhiti trupukon diajari Apostel Paulus dohita nuaeng asa martoruk ni roha hatik penian tanga dong na mangorai hita makagijakon na dong dihitai. Marhiti pangukapon na sahat tu Apostel Paulus patuk donya ni bana margijang ni roha. Aidak sudi nabui mengalami peristiwa songon na nialaman nai. Nunga pola sahat ibana di dok tu lapis patuluhon ni banua gijang tingkat yang ketiga dari surga. Jala dibagi ibana do di dok hata nasotar hatahon jalan naso jadi dohonon di jolma manusia. Luar biasa pengalaman si songoni. Alainak pesongoni dang pola gabe dihagijak koni banai. Dang gabe papuji-puji diri ibana disi. Dang gabe dipagijang rohana alani pengalaman nai. Daw. On so dia dupe pengalaman na, so dia dupe na binotona, so ina magijang ni rohana. Jala holan ibana nama sipa angguau. Danin na do.
Sipata ala ni gijang ni rohana, angirma dianggo langiti. Jalahira na sudaisbe dihilalapa na tutano. Anggo Apostol Paulus daksongoni. Hamuak kadongan, apala maca itu hodo nanidok ni panurirang Jesayai nanidok na, aidada pikiraku pikiramu nai jaladada dalam muna akadalaku ninna Jakoba. Budi nutaida di Yesayas 55 ayat 2. Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu dan jalanmu bukanlah jalanku. Mace gudang makna ni padohani. Alai sada na pasti na naing dohonon na tuhita ima. Juk do suhar na tapikiri sian na pinikiran ni Tuhani. Juk do suhar na tasakapi sian na sinakapan ni Tuhani. Suhar-suhar ni pikira taido dipikiri di bata. Suhar-suhar ni nata sakapi ido disakapi debata. Anggo pikiratan yan unang ma pola marsita onon ima pikirata. Tuk suarong dosian hita naolo marsita onon nate. Mulubuin yan unang pola daisi tu hita. Ima pikirata ima pikiran ni jolma. Alayang go pikiran ni debata justru suhar-suhar naido. Malas sahira na disuruh do hita marsita onon. Dipaluas do songgop si taunoni tauma najati danin nado di 2 Timotius 4 ayat 5 sabarlah menderita ngamar si tauno niba alai ikko sabar mamuse dido ido dihalacok kamu nang pemarsa kamu satokin waeng di bagasar ragam ni pangujunan molo tung ikko ni ido dido disada Petrus sada ayat onomi da suhardo tu pikiran bohado bahenon bergembira, hape sedang berduka ate. Haru adong dosi silas ni roha, so haru las roha. So haru bergembira iba. Labohama marlas ni roha uju di pangujunan. Om manata dohi, juk do suhar pikiran doho sakapta, tu pikiran doho sakap ni debata. Hamuak kadongan, suak songoni don waeng nataida di bagasa trupukon, anggo rohani Apostol Paulus manang pikiranna asa sumuru manian basir-basiri sian ibana. Jala pola do tulu hali idi pangido tu Tuhani. Tulu hali dohu pangido sia Tuhani asa sumuru ti sianau. Ima didok di ayat 2 lurupane. Alaya hama didok Tuhani tu ibana. Dia mapikiran ni Tuhani, dia masakap ni Tuhani di ibana. Odo didok Tuhani tu ibana. Tukma asini rohaku diho ai dihagalio do sutibul haguguon. Cukuplah kasih karuniaku bagimu sebab justru dalam kelemahanlah kuasaku menjadi sempurna. Anggo pikirannya Apostol Paulus nian sumurut ma basir-basir manang duri sian ibana. Alai pikiran ni debata dangi dak songoni pikiran ni apostoli disakapi debata tu ibahna. Macai takas do didok disiate anggo basir-basir manang duri na nidok nai ima suruhan ni Sibolis seorang utusan iblis didok di hati Indonesia. Jadi bukan sesuatu tetapi seseorang. Dengan kata lain dipaluas debata do basir-basiri disi dipasobu debata suruhan ni Sibolisi di ibana. Boha nasubui dui pasuruton ni Tuhani sangat boya te. Alai dangi sakap ni debata dak songoni pikiran ni Tuhani. Taida ma akamang do tamu ina nami pikiran do nasinakapan ni Tuhani merhite na paluason basir-basiri di sibukna. Dia mai parjulu asa unang gijang rohana songon natado di gijang nakkiningani. Dengan kata lain, tujuan membiarkan seorang utusan iblis itu tetap dalam dagingnya supaya Rasul Paulus tetap rendah hati. Unang madabu ibana tu gijang ni roha. Unang dipatibo dirina, unang sombong ibana, unang lupa diri ibana. Itu tujuannya. Ra gabi tubuh masuku-suku dihita madok songonon. Bahasa mapolang. Suruhan ni Sibolisi bahenon ni Tuhani paingoton Apostol Paulus. Bodoh ratubu pikiran manak suku-suku si songonisa kita.
kaboido akana asing imara dohonot tamuse. Akamanginang molo adong na manuku songonon langsung may ba na manuku tutuhan niyate. Alay awi yakin alus ni Tuhani tu akan na manuku si songoni pasti do songonon dohonon na dak pikiranmu pikiraku. Dada sakakmu sakapmu. Hamu kadongan saha porsiaun taingok do si Job di paluas debata do si bolisi mengujuni ibana. Di Job 2 ayat onom di dok songonon dungi nina jahuba matu si bolisi idama sahat tu tanganmu maibana asal diolani hosana. Ima di dok taringot tu si Job. Boha diboto si Job do na diujuni si bolisi ibana? Sudah pasti tidak tahu. Ai molo diboto ibanai na diujuni si bolisi ibana jalan na dipaluas debata si bolis mengujuni ibana pasti hidupnya hanya sandiwara saja. Ibarat sinetron kita sudah tahu endingnya. Molo songoni dua tong dak tabobe na manguluo nate. Enga taboto akhirna. Alai aladang taboto dang diboto si Job say tadalani ma didalani si Job mangulunai atik pesipata ngiri-ngiri sedap do ngului. Alai yakin do hita bahwa Tuhan tidak tinggal diam di sude na tadalani i. Songon nani do ni si Job do muse molo di lohot Tuhani na tonggi tu hita tagamo do jaloon na pahit. Karena hidup ini bukan hanya yang manis, tetapi ada juga pahit-pahitnya. Campur aduk dona duai. Sipata tonggi, jala sipata do pahit. Alai pos marohata, danga dong ngulu na tonggi torusate. Jala sebaliknya, danga dong ngulu na pahit torus. Molo di kidung jemaat, idi dok, suka duka dipakai Tuhan untuk kebaikan kita. Jadi akamanginang di paluas debatado akan namasai masa di nguluta. Bahkan di paluas debatado basir-basiri di dagita. Asa boha tutu asa unang gijang rohata. Molo di sada Petrus sada ayat pitui di dok. Ay naing jupang do hatauon ni haporsiaw muna. Na adul umarga siyan siri na somanahan. Nangpe diuji api. Buasa di paluas debata hita marsita onon agar iman kita itu dimurnikan. Songon mas ikut ditutung do asa habotoan mas murni do manang imitasi. Yesui songon akan nasikola ikon ujian do asa botoon ibana naik kelas do manangdang. Jala taingok ma lam tibo sikola ni sasahalak lam tibo do ujian na jalalam maul. Dang dus ujian di kelas sada SD dohot mahasiswa semester 5 ate. Hamwa kadongan na padua kon buasa di paluas basir-basiri disibuk ni Apostol Paulusi tutu asa unang guguna di pangasahon ibana. Alai haguguon ni Tuhanima na mangula di dirina. Ay tukdo asini rohani Tuhani di ibana sopola mangasahon guguna. Jadi molo didok ay jupa galiaw disido au margugunin na marlapatad dui asa say marguru tu asini rohani Tuhani maibana. Asa haguguon ni Tuhani na mangula di bagasad dirina dada mangasahon haguguon na dohot mangasahon pikiran na. Asa songon ni ni Apostol Paulusido di Filipi 4 ayat 10 tulu. Saluhut na do tarpatu paau marhite-hite ibana na margugoy honau. Hamua kadongan saha porsiaon talpe singgip do hita tu gijang ni roha. Namura medebu do jolma tu gijang ni roha. Jala gijang ni roha ido sada alat ni sibolis lahu medebu ho jolmai. Taingok do cerita kapal Titanic ate. Muludak sala na menciptakan kapal Titanicon imana marguar Thomas Andre. Kapal Titanic dibangun dan dirancang dengan teknologi yang paling canggih peralatannya. Hati-hai. Jala kapal lo diklaim sebagai kapal yang paling kuat, paling cepat, paling besar,
paling bagus dan paling mahal. Dengan percaya diri dan sombongnya si Thomason Madok, kapal ini tidak akan pernah tenggelam, bahkan oleh Tuhan sekalipun. Ima dido ibana. Hape holan esdo ditodong ibana di pelayaran na perjului nunga tenggelam kapali pola bule dua. Kemudian kisah nyata ini diangkat menjadi sebuah film oleh sutradara James Cameron. Marhite filmi sada do pesanna naing dohonona bahwa kekuatan manusia justru hancur oleh kelemahannya sendiri, yaitu kesombongannya. Dungi taingok do John Lennon nate personil ni The Beatles nahya madok bahwa mereka lebih terkenal dari Tuhan Yesus. Dung terkenal ibana gabe madabu tu kesombongan. Dang liling atong dung dido ibana songoni mati terbunuh ibana oleh fansnya sendiri. Dungi taingok do Marilyn Monroe daksi Marilyn Manurung hati. Dengan sombongnya dia pernah berkata, saya tidak perlu Yesusmu, ninna ibana. Dang liling dung dido ibana songoni mati ibana karena overdosis. Gudang dua contoh di mana kesombongan itu sendiri yang membuat manusia itu jatuh dan meninggal. Jadi molo dipaluas Tuhan ipe basir-basiri di daging ni aposteli batu tu asa unang gijang dorohana. Lau songoni do nang hita dipaluas do di dagikta asa unang gijang rohata. Alai asa tapatutoru rohata. Alani saita pangasahom maguguni Tuhani dungoluta jala porsia mahita disarihod dohita diaka parukilota manang diaka pergumulate tukdo asini rohana manariho kita jala asa sai toktong tabaen Jehovah partano batuata. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami pasu-pasuhom mei asa diperbuiho katami perbue na dingkan perbue na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.